Karakory chef nak. Comment ça va? Tsy anao madame ny Zozoline. Zozoline madame na za madame Zozoline. Maria, misina. Fa misy no? Non, za andeha hagnano rapport aminazy zay. Andeha izy andry? Andeha hagnano rapport amina an-tragnoko. Allô mais ino teno tantanao za tsindrika. Andra matsanga bevaky ragnaty anao tegna rapport amin'ny vadiko ro? Zay kena fataonao aminao. Mas zay tsy possible aminao. Izy ko nanirika za andeha hagnano rapport zay, imberinao izy ndraiky manome andeha hagnano zay. Izy mitady zay za tsy mampisy aminao. Za tsy tiraka allô? Zanao izy. Izy na za mandraigna vietina magnano rapport zegny. Misity ko. Za tsy tia magnano zegny. Zay. Za tsy tia magnano zegny. Za tsy za anao ikizay. Za tena anao tena mitoriko anao zany e. Zay po. Ino mampanao rapport amin'ny vadiko? Anandro matsanga jiaby ty sady anao tsy maintsy mitsy anao volagna zegny zao aminakaza. Iasa zegny asa vitany nomoaly. Izy amizay nivolagna taminahy avy ety anao magnano rapport. Sa rapport ny mga talandona. Tsy maintsy tenao koragniny. Ino fa malay tatilaonao mahino? Mbo rapport ke rapport edy izy. Rapport Ndonao agny izy. Fadinao raha tsy be so mara. Anao mahazo magnan'io? It's a one.